Nu'un belas sabab Al-Quran Banyu'una Quran tati panutan Ban an-nur hidayat Banyu'un kaengaan dari kalapaan Nyu'un burukan Al-Quran Ban iyat maus Al-Quran nang lemah-lemah ban yang siangan ban manfaat tipang laban ya Allah pangeran kata rema bacaan Banyu'un sapara ajunan Tuhan dari kesanaan bandari karapaan ban kasanajaan ban kata pelajar lesan ban tambahan ban kekurangan dalam maus kitab Al-Quran Banyu